الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, дица магӀарулалъ бицунилан абун нужеца гӀайиб гьабугеха. Цинги гӀурусалъ магӀарул мацӀ бичӀчӀуларел чагӀи ратанани, гьезие цадахъ ругел гьалмагъзабаз кумек гьабеха гьезда цо-цо жо баян гьабизе. ГьабсагӀаталда гӀалимзабаз бищунго кӀвар кьезе кколеб, чара гьечӀеб суалазда гьоркьосан кколаха, хириял диналъул вацал, гьаб заманалда тасаввуф, суфизма щиб жояли халкъалда бичӀчӀизаби. Щайин абунани, суфизмаялде данде гьабулеб буго хасаб рагъ, исламалъул тушбабазда бичӀчӀулеб буго, суфизма чӀегӀерлъизабизе кӀванани, суфизма исламалдаса батӀа гьабизе бажаранани, ислам букӀунареблъи лъалеб буго, цӀакъ берцинго, мухӀканго, якъинго бичӀчӀун буго исламалъул тушбабазда. Гьелъ цинги батӀаго дун тӀарикъаталда вукӀине ккеларо, хириял диналъул вацал. Яги устарасухъ вукӀине ккеларо. Амма дида исламалъул дагьабниги, исламалъухъ ракӀун тарав дун ватанани, гьеб суфизмаялде балеб гъегъ бихьун хадуса, гьеб цинги исламалъул дагьабниги рокьиялъул асар бугев чияс, гьеб бугьтаналдасан суфизма тӀарикъат бацӀцӀадаб букӀин гьес халкъалда, бусурбабазда бичӀчӀизабизе гьесул тӀадаб налъи буго. Щай гурелъул, суфизма тӀарикъат чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазул каламалъухъ балагьараб мехалъ, Ибну ХӀажар восаниги, Нававияв восаниги, имам Гъазали, Закариял Ансари, дуниялго мукӀурал гӀалимзабазул каламалъухъ гӀенеккараб мехалъ, суфизма кколеб буго исламалда жаниб, иманалдаги исламалдаги рухӀ лъолеб рухӀ гӀадинаб жо. Гьеб киналниги имамзабаз, гӀалимзабаз цо кӀалдиса гӀадин абулеб буго, суфизма аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цадахъго иманги, исламги, ихӀсанги, лъабго бутӀаялдасан гӀуцӀараб дин рещтӀанила нилъехъе. Жабраил малаикги рещтӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасе суалал кьун, аварагас жавабалги кьун, гӀенеккун асхӀабзабиги гьаб хӀакъаб дин бичӀчӀизабуна аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Жабраил малаикасги. Гьеб бакӀалда рехсараб ихӀсан, гьеб жо, масала, суфизма бугин абун, тӀоцебесеб къагӀидалда киналниги шаригӀаталъул имамзабаз абулеб буго. Масала, дуниялго мукӀурав, цинги Дагъистаналъ гуро, дуниялалъулго гӀалимчи, тарихалъул гӀалимчи Ибну Халдуница абулеб буго, суфизма асхӀабзабазул заманалда бищунго тӀибитӀун букӀанила. ЦӀар букӀичӀила, амма цӀаралъул жаниб бугеб хӀакъикъат, гьав суфизмаялда жаниб бугеб гьелъул хӀасил, асхӀабзабазул заманалда бищунго цебе тӀураб букӀанилан абулеб буго Ибну Халдуница. Ибну ХӀажарас ФатхӀул Мубиналъул тӀоцебесеб кӀиабилеб гьумералдаго хъвалеб буго, гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда малъараб ихӀсан, гьеб жо кколила суфизмайин абун. Цинги Ал-ХӀафиз МухӀаммад Гъамравияс хъвалеб буго, суфизмаялда инкар гьабулев чи, гьев чи вугила, масала, гьев чи кколила, цинги исламалъул лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀа диналъул гьереси гьабулеб, гьелда инкар кколев чийин абулеб буго гьес. СагӀид Рамазанил БутӀияс цинги ункъо-щугониги тӀехьалда, гъосул Ас-Салафиятин абун буго тӀехь, Гьаза валидин абун буго, цинги буго гьесул, масала, Фикъгьу сира, ШархӀул хӀикам, хӀикамазул шархӀ, киса-кибго абулеб буго, хӀакъикъияб бацӀцӀадаб суфизма гьеб кколила исламалда жаниб бугеб ракӀ. Гьелда тӀад, масала, киналниги имамзабиги тӀад рекъон руго, хириял диналъул вацал. Гьанже гьеб исламалъул рухӀлъун, ракӀлъун жиб букӀунеб, жиб бугеб, масала, суфизма цо чагӀаца жугьутӀазул нухлъун, ширклъун, цинги христианствоялъул, цинги монашестволъун, Грециялъул философиялъун, гъодигъадинал жал, гъолдинал бугьтанал лъолеб мехалъ, кинав бусурманчи, кинав, масала, яхӀ бугев, масала, бусурманчи вуцӀцӀун чӀезе бегьулев гьеб бакӀалда? Амма гьединал бугьтанал гьабсагӀаталда цо-цо чагӀаца лъолел гьел бугьтанал, гьелда тӀоцере лъезе байбихьи, гьелъие тӀоцебесеб байбихьи лъунила, цинги «Ат-тасаввуфул исламийин» абун, Каиралда, Египеталда бичараб тӀехьалда хъвалеб буго, гьелъие гьединаб аслу лъунила тӀоцебе Великобританиялъ ислам масала чӀегӀераблъун бихьизабизе, суфизма чӀегӀераблъун бихьизабизе хӀаракат бахъун хадуса. Хириял диналъул вацал, бусурманчи, масала, цо чи, масала, гӀодогӀан гьавун гаргадизе нилъее ихтияр гьечӀо. Гъосул личность, масала, гӀодогӀан гьавун кӀалъазе нилъее ихтияр гьечӀо. Амма гъов чиясдасан исламалъе зарал бачӀунеб бугонани, мекъаб нухде гъов чияс, масала, гӀадамал ахӀулел ругонани, гьев чиясул аварагасулго хӀадисалда буго, нужеца гьев чи, масала, балъго тогейила, бицейила гьесул хӀакъалъулъ. Щибизе, гъов инжит гьавизе гӀоло гуребха. Масала, гӀадамал кантӀизаризе. Гъос, масала, гӀадамал мекъса тезаричӀого рукӀине. Дица гьаб бакӀалда бицен гьабизе бокьун буго цо дагьабго, масала, гъов, нилъедаги батӀаго рагӀичӀев чи гьечӀо СантӀадаса Багьавудинил. Щай дица гьесул цӀар рехсолеб, щайин абунани, киса рагӀананиги, киб рагӀананиги, гьаб тӀарикъаталда данде кколаребщинаб жо цо чиясдаса рагӀанани, гьеб кинабго босараб буго гьесул кӀалдиса. Гьесул кассетаял, гьесул записаздасан, гьес бицулелщинал, масала, видеозаписаздасан росарал руго. ХӀатта дида, масала, шагьаралда гӀемерал чагӀаца кьула суфизмаялда сверухъ. Дида гьеб кинабниги жо гьесул каламалда жаниса гьеб бакӀалдаса, Россиялдаги, Дагъистаналдаги, Северный Кавказалдаги гьеб кинабго суфизмаялдахун квешаб бер балагьи бижизабурав чи хӀакъикъаталда гьев чи ккола. Гьеб сабаблъун, масала, тӀибитӀана цинги. Амма дица гӀажаиблъи гьабизе гьабулеб жо буго, хириял диналъул вацал. Ислам нилъехъе бачӀана асхӀабзаби чӀаго ругеб заманалдаго. Ислам бачӀараб къоялдаса нахъе жакъа гьев ваккизегӀан исламалда аза-азарго гӀалимзаби рахъана, гьесухъ цо малъ хисуларел. Дуниялалда гочал Дагъистаналдаги рахъана кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби. Гьезул цонигиясул каламалда гьечӀо гьес абураб гьел бугьтананни киса, суфизмаялда цо дагьабниги рагӀад рехулеб калам. Значит, Дагъистан ва асхӀабзабазул заманалдаса жакъа къоялда щвезегӀан, киналниги Дагъистаналъул гӀалимзабазда лъалареб жо гьесда кисан лъараб? Гьеб жоялъул пикру щай нужеца гьабулареб? ГьабсагӀаталда дида якъинго лъала, Ибну ХӀажаралъул тӀехьги босун, цо бакӀалда цо гьумер бичӀчӀизеги гьабун, магӀнаги гьабун, дуца цӀалейин абунани, гьев чиясда гьеб бажаруларо. Амма Дагъистаналда рукӀана гӀалимзаби, гъозул цо-цо чанги гӀалимзаби рукӀана, гъол чагӀазул хӀакъалъулъ абулаан, Ибну ХӀажарасда жиндаго бичӀчӀулеб букӀанадай жинца хъвараб тӀехь гьагъав гӀалим, нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабазда гӀадин. Гьагъадин гуччал гӀалимзаби рукӀана, кинацаго, масала, суфизма, гьеб, цоги-цоги шаригӀаталъул чӀахӀиял гӀалимзабазго гӀадин, исламалъул ракӀги буго, исламалъул рухӀги бугин абун, гьеб хӀалалда кутакалда бецан. Гьанже гьес абулеб рагӀабазул цо-цо жал, цо чанго жоялъе жаваб гьаб бакӀалда дие кьезе бокьун буго. Кинабго жо, масала, гъосул абураб рагӀиги, цинги гъолъие жаваб кьезе кканани, саламатаб тӀехь хъвазе ккола. Гьес хъвалеб буго, масала, суфизма — ширк, язва, раковая опухоль. Хъвалеб буго гьес, ширк бугила цинги суфизма, язва бугила, цинги цоги бакӀалдаги буго, гьебила суфизма бугила жугьутӀаз исламалда жаниб рехараб, исламалда жаниб рехараб жо бугила гьеб, щибизе, бусурбаби ширкалда ккезаризе. Цоги кассетаялда гьес хъвалеб буго, суфизмайила шайтӀанияб нух кколила. ШаригӀаталъул цо расгӀанасеб жо я Къуръан-хӀадисалда, я исламалда данде кколеб жо суфизма гурилан абулеб буго гьес. Гьанже нужеца пикри гьабеха, хириял диналъул вацал. Гъов, суфизма абураб рагӀи имам Маликил мазгьабалда, хӀатта ХӀасанул Басриясул заманалда, тӀоцебесеб гӀасруялдаго, исламалда жаниб тӀибитӀун букӀана. Гьев ХӀасанул Басриясдаги лъалеб гьечӀо гьеб. Ункъавго имамасдаги гьединаб къимат кьезе лъалеб гьечӀо. Гьелдаса хадур рахъарал цинги дуниялалда чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабазда, ункъавго мазгьабалъул имамзабазда, гӀалимзабаздаги лъалеб гьечӀо. Гьанже 1400 сон ун хадуса гьав чиясда лъан буго гьеб масала суфизма, цинги щибалиго жугьутӀазул гъобаса бачӀараб букӀин. Нужеца пикри гьабе, хириял диналъул вацал, гьеб жо жинде лъикӀ ургъиха. Гьес, масала, абулеб буго, масала, гъол суфизабазде тӀанкӀ-чӀагӀер лъезе бокьун, суфизабазила рикӀкӀунила жудор устарзаби, шайихзаби, вализаби, совсем хатӀаго кколарел, мунагьалдасан цӀунарал чагӀи ругин абун рикӀкӀула. Гьеб кассета буго, хириял диналъул вацал. Дица гьесда цо хӀарп бугьтан лъолеб гьечӀо. Гьеб бихьизабизе дида аскӀор рачӀа, дица бихьизабила. Цинги гьединаб, ай, цинги шайихзаби, вализаби мунагьго ккезе бегьулареллъун рикӀкӀунила суфизабаз. Аллагь жиндаса разилъаяв ХӀасан устар бищун кӀудияв суфи вукӀана жиндир заманалъул. ХӀасан устарас хъвалеб буго, гӀисяналдаса вали цӀунарав вукӀунарин, кӀудияб мунагьалцин кколелин валиясул, мунагьаздаса цӀуни анбияазул хасат, авлияал абуни кколел эл мунагьазде. Абулеб букӀун гьечӀогури суфизабаз, масала, вализабаздаса мунагь кколарин абураб жо. Бугищха, ХӀасан устарас хъвалеб буго, масала, мунагь ккезе бегьулила вализабазул. Амма махӀфузал рукӀуна гъол, хириял диналъул вацал. Гъоб мунагь ккеялда жанибги хӀикматги букӀуна, нилъеца гӀадин гьава-напсги цебе ккезабун кколаро гъозул мунагь. Амма мунагь ккеялда жаниб ккола гъоздасан, цӀакъ къанагӀатго ккола, гьелда жанибги хӀикмат букӀула. Цойги гьес хъвалеб буго гьебго кассеталда, 415-абилеб соналъ бахъараб гьесул кассета буго цо бакӀалда, гьеб бакӀалда хъвалеб буго, бусурбабазила рекӀел зикру абураб жо малъулила. Гьебила, масала, я Къуръан-хӀадисалда бугеб жо гурила гьеб, я шаригӀаталда данде кколарила гьеб. Гьеб щибниги жиндир кири бугеб жоги гурилан абун хъвалеб буго гьес. Гьебги гьесул, масала, цинги гӀадамазул бетӀер сверизе бицулеб гьересияб кьучӀ гьечӀеб калам буго. ТӀоцебесеб иргаялда рекӀел зикру букӀунаро, гьеб бегьуларин абураб хъвараб цониги Къуръан-хӀадисалъул яги шаргӀияв имамасул далил бихьизабе гьес. ГьечӀо гьединаб далил. КӀиабилеб. Зикруин абураб жо кколаха кӀочеялъул гӀаксияб рахъ. КӀочей, гӀарабалда абулаха нисян, кӀочей, зикру, цинги ракӀалде щвей, Аллагь ракӀалде щвей, гьебги, масала, рекӀел зикру ккола. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа ла янзуру ила суварикум, валакин янзуру ила къулубикум». Аллагь нужер ракӀазде балагьулила. Гьанже ракӀазде Аллагь балагьараб мехалъ, гьеб ракӀалда, масала, Аллагь абураб рехсейищ батун лъикӀаб, яги, масала, Америкаялъул гӀурччинал кагъталищ рекӀелъ рукӀун лъикӀаб? Гъоз гӀемер рикӀкӀула гьелха, масала, гӀемер рикӀкӀула гъол гӀурччинал долларал, гъоз гӀемер рикӀкӀула. Кинаб лъикӀаб буго, хириял диналъул вацал? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул тӀочӀаб хӀадисалда буго, цинги, рекӀелъила цо гьанал кесек бугила, «Ала инна фил жасади мудгъатан, иза салухӀа, салухӀа саирул жасад, ва иза фасада, фасада саирул жасад». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рекӀелъ бугила цо гьанал кесек, жиб лъикӀлъанани, кинабго черхги лъикӀлъулеб. Жиб квешлъанани, кинабго черхги квешлъулеб. Гьа, гьеб, масала, ракӀ, кидаго Аллагь ракӀалда щолеб бугонанищ лъикӀлъула, яги, масала, къваригӀел гьечӀебщинаб пикрабазул цӀун бугонищ? Цойги, масала, имам АхӀмадица бицараб аварагасул хӀадисалда буго: «Хайру зикри ал-хафийю». Бищун лъикӀаб зикруин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, балъго гьабураб зикру бугин абулеб буго. Имам АхӀмадида гуро, имам АхӀмадицаго бицараб хӀадисалда буго, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ратанила асхӀабзаби, нужеца щиб жо гьабулеб бугин абураб мехалъ, асхӀабзабаз абунила, жудуца Аллагь, Аллагь абун, Аллагь рехсолев вугин абунила. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда разилъанила гьездасан. Имам Нававияс Азкар абураб тӀехьалда хъвалеб буго, мацӀги ракӀги рекъон гьабураб зикру бищун хирияб бугила. Амма цоябаб гьабунани, мацӀал зикруялдасан ракӀалъ гьабураб зикру хирияб бугин абулеб буго, дуниялго жиндие мукӀурав хӀадисалъулги, фикъгьиялъулги, цоги-цогидал гӀилмабазулги кӀудияв имам, имам Нававияс. Гьанже бусурбабазда гьикъанани, нуж сантӀадаса багьав вугинилайищ, яги, масала, имам Нававиясдаги Лъида нуж божилин абунани, дида лъала цо гьитӀинаб шайка букӀине бегьула, гъосда божилин абулелха. Пикру мекъса ккарал, дин бичӀчӀичӀел гӀадамалха. Амма дуниялалъго абула, имам Нававиясда жал божула. Гьесда ниж божуларин абун абула дуниялалъго. ГӀемер халат гьабиларо, цоги масала, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман фассарал Къуръана бираъйигьи фалятабавваъ макъгӀадагьу минан нар». Жинди бокьу-бокьухъе, масала, Къуръаналъул тафсирал гьарулел, Къуръаналъул магӀнаби рахъулев чияс жиндиго журжахӀалда бакӀ къачӀай абейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже дица цо кӀиго мисал бачила. Гьес жиндирго кассетаялда абулеб буго, балагьила гьаб тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ. ТӀарикъат абураб рагӀигойила Къуръаналда бецараб бакӀго гьечӀила. Гъоб тӀарикъатилан абураб рагӀи Къуръаналда рехсарабщинаб бакӀалда, гъол капурзабазул нух хӀисабалда, Аллагьас гӀазаб-гӀакъуба кьолеб нух хӀисабалда бихьизабун бугила Къуръаналда. Амма лъикӀаб рахъалдахун, масала, тӀарикъат абураб рагӀул биценго гьечӀин абулеб буго гьес. Гьесда кколеб батила, масала, гъос, масала, гъол киналниги гъос абураб жоялъухъ, масала, кӀалги гьакӀан, кӀалде половки ккун, масала, рукӀинин абун. Амма балагьараб мехалъ Къуръаналда буго гурищ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ан лав истакъаму гӀала тӀарикъати ла аскъайнагьум маан гъадакъа». Ай гьел, масала, Аллагьас абулеб буго, гьел гӀадамал тӀарикъаталда, ай Аллагьасул нухда битӀараб куцалда чӀун рукӀарал анани, дица, масала, Аллагьас абулеб буго, дицайила гьезе гьарзаго нигӀмат цӀа кьелаанилан абулеб буго. Гьаб тӀарикъат абураб рагӀи гьаб бакӀалда лъикӀаб жо хӀисабалда рехсун буго гури. Гьес абулеб буго, квешаб рахъалда гуронани рехсолеб гьечӀила гьеб. Гьанже гъосие бокьун буго жинца бицулеб жо, аварагас абухъе, Къуръан жиндиго нугӀлъун хӀалтӀизабизе. Къуръаналъ абураб жо, жиндир аварагас абулеб абухъе, масала, жиндир бокьа-бокьухъе, масала, Къуръаналъул магӀнаби гьарулел руго гьев чияс. Цойгиги гьаб нилъер тӀарикъатал руго гьайчӀищха, накъшубандияб, шазилияб, рифагӀияб, жазулияб, цинги батӀи-батӀиял цӀарал, тижанияб тӀарикъатал руго гьайчӀищха. Гьебгийила Къуръаналъ полностью отрицать гьабулеб бугила. Щайин абунани, Къуръаналда нухал абураб жо какун бугила. Къуръаналда гъос бачулеб буго цо аят, абулеб буго: «Ва ла таттабигӀу ссубула фатафарракъа бикум гӀан сабилигь». Нужила, нужер батӀи-батӀиял нухал ккогейила нужеца. Нухал ккунани, Аллагьас нухдасан нуж таризарулила гьелъин абураб аят бачулеб буго гьес. Гьа, значит, гьеб бакӀалдайила Къуръаналъ гӀемераб, множественной формаялдаха, гӀемерлъул формаялдайилаха бугеб субулал тӀарикъаталин абурал, нухалин абураб жо какун бугила, цо нух кквейилан абун амру гьабулеб бугила Аллагьас, син абулеб буго гьес. Гьа, гъосда бихьулеб буго, бугонаниги гъос бахчулеб буго цоги аят, «Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана» абураб Къуръаналъул аят. Дие гӀоло, масала, дир нухда къеркьолел, нафсалъулгун рагъ гьабулел, цинги къеркьолел чагӀи, «ланагьдияннагьум субулана», дица гьел дир батӀи-батӀиял гӀемерал нухазда, дица гьел хӀакъаб нухазда тӀоритӀизе ругин абулеб буго Аллагьас. Субуланайин абураб жо цолъул формаялда гьечӀо гьеб бакӀалда, хириял диналъул вацал. Субула буго гӀемерлъул форма, сабил буго цолъул форма, субул буго гӀемерлъул формаялда бачӀун буго гьеб хирияб аят. Гьаб аят щайха гьес бахчулеб, гъосул ният бацӀцӀадаб бугунани? Бихьулищ гъос, гьанже гъоб накъшубандияб, шазилияб, къадирияб тӀарикъатин абун цӀарал лъейилаха гъоб, Къуръаналъго отрицать гьабулеб бугин абун, гъоб аят, цояб аят бахчулеб буго, цинги загьир гьабулеб буго, жиндие данде кколареб аят цинги гӀадамаздасан бахчулеб буго. Гьеле гьелъ, гьеле гьеди-гьединал чагӀи раккизе рукӀин аварагасдаги лъан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас абулеб буго, гьел чагӀаз мекъса-мекъса Къуръаналъул аятазул магӀнаби гьаризе рукӀинги лъан, аварагас абулеб буго: «Ман фассарал Къуръана бираъйигь», жиндир гӀакълуялда нахъги вилълъун Къуръаналъул тафсир гьабулев чияс жиндиего жужахӀалда бакӀ къачӀайин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединал мисалал, хириял диналъул вацал, гьаб суфизмаялда сверухъ гъосул аза-азарго рехсезе бегьула. Гьезда данде, масала, гьел мекъал рукӀин, масала, гӀемерал аятазги, аварагасул хӀадисазги, имамзабазул каламалъги кинабниги нахъе чӀвалеб гуронани калам гьечӀо, просто жагьилаб гъоб Къуръан-хӀадис, имамзабазул калам бичӀчӀуларел чагӀазул бетӀер сверуледухъ гӀадин, гъол хадур гъоларедухъ гӀадин бицулеб буго гьес. Амма гӀилму бичӀчӀарал чагӀазда, Къуръан-хӀадисалъул дагьабниги магӀна лъалел чагӀазда лъалеб буго, хириял диналъул вацал, гьев чияс, масала, кинабниги жо гӀаксалдаги сверизабун бицулеб букӀин, хасго тӀарикъаталда хурхараб жо Гьеле гьедин бицулеб буго, Аллагьас гьединал чагӀазул цинги бицараб жоялдалъун пикру-мекъса кквезе нилъер хъван батугеха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.